Iko ani papa hinkhe oro thujak, kisa kisa mwnwi mwnwi thui tongo bo. Hinkhe bono dipni tukuri rikha, hinkhe tuku baikha hinkhe bo mwktwrwi kaham khe mano teisa. Hinkhe tabuk hinkhe bo bai aram khe thui tongo. Jotono haino hai lamsogo ani tei kaisa kwtal vlog o, hinkhe tei jotono dibor kaham. Hinkhe kha khlai norok kaham no tongna, hinkhe thaising norok nukha ani papa hinkhe thujak, hinkhe aboni bagwino papa thui tongo ba kaisa chikonsa video swnamwi rwna hinwi khlaimani. Hinkhe chwng tabuk diborni mai khe chaya kho, thaising no tubui phaidrop, hinkhe papa no khe tabuk bini baba nai tongo, ayango tei kaisa room o ayang narwi tongo thujak ba hinwi, hinkhe ani mama khai ani logi o. Hinkhe chwng norok to sai mankha papa ni swkang Sunday ni no bono church o yapharkha chwng, hinkhe chikonsa program khlaikha, hinkhe aphuru papa tamo tamo gift mankha tini norok bai share khainai, hinkhe norok nai tongdi. Mo hinkhe papa ni bini yapharma o, yapharma panda o mamani gift rok, hinkhe tei kaisa tongo batchuk, hinkhe bo kotorma ang oro tuya, bisna o tuliya, hinkhe norok bai bini dress rok share khai. Hinkhe kaisa kaisa norok no ani papa. Kaisa kaisa norok no papa ni dress rok phunukgana. Hinkhe ani mama hinkhe bo video nukjagma muchungjago, hinkhe tei mwnwina muchungjago. Agi jara phai ta saimaya da tei tor phai ta khasiwi thangkha, hinkhe labla sijago. Bo kisa sari hamya lumjak se bokhorok kutung, hinkhe thaising phungo bono ang bithi chari rikha, bo tabuk kisa susto. Hinkhe bo lumjak phano se bo twi mang habwi tubui tongo, bathroom bising habwi haino tongo phataro. Hinkhe tabuk tungwi phaikha bwla. Hinkhe first ang nono phunuknai, kangsa kangsa khe phunukgana. Kangsa kangsa phunukgana. Ang phunukna. Kangsa kangsa khe tabuk norokno kaisa kaisa khe phunukgana. Iko puila ni hinkhe mo pink colour, hinkhe mo nal naithokkha, hinkhe mama hinkhe teibo naithokjakha. Naithokjakha na? Bano sao mo naithokjak sukha hinwi. Tamni hinkhe pink colour bini favourite colour bwla, hinkhe aboni bagwi bo naithokjak sukha mo. Hinkhe aboni logi pant tongo, pant iko black colour, black no tamo hinkhe aro kisa kisa bwthai gwnang, hinkhe mic ta thangkha. Hinkhe next amo bo pink no pink iko, mai pink, hinkhe aboni logi bo kaisa pant tongo. Hinkhe aboni pore mo hinkhe white colour, hinkhe moni bo pant tongo, iko set no mo. Hinkhe mo hinkhe sutini, thaising je phunukma bo genji rini. Hinkhe sutini tabuk to kutung jora, hinkhe sutini hinkhe chubu chumthogo thanda wngwi tongo ba. Hinkhe mo chumui bai sinai baba no ang, hinkhe kaisa phano mane sujakya kho, hinkhe aboni bai kaisa phano baba no chubu chumya kho ang. Hinkhe tei kaisa hinkhe mo bo white colour no iko. Mo white colour no, hinkhe white bai green, hinkhe mo bo naithok aro cartoon gwnang, cherai rok hinkhe tongtwi hamjago bwla. Hinkhe baba khe ta hamjakna hamjakya saimaya kho, haiphano naithokkha. Hinkhe aboni logi iko green colour pant. Hinkhe next, hinkhe mo hinkhe iko moni tongo. Mo hinkhe iko mo bo green colour no, hinkhe green bai blue. Hinkhe mo hai kaisa bini kwkhwi cross ni bo tongo, mane bini bwslani soljoka. Ato solainani bwle tong mungsa kok kwrwi. Hinkhe bini mwnai bo kaisa wngtwi chumkha ta, hinkhe naithok mo patla wngwi tongo chumthoknai cherai rok. Hinkhe mo kaisa, hinkhe tei kaisa, mo khe white colour, hinkhe mo bo naithokkha, hinkhe mo hinkhe papa tiksa torima chumnai, mo tiksa kotor, kotor no chabaima khatwi chumnai. Hinkhe tei kaisa hinkhe mo bo sutini, sutini kangnwi manjago. Hinkhe duita colour white bai yellow colour mo sutini. Hinkhe aboni logi tongo pant, yellow colour ni no pant. Kisa kuchugwi tongo ang. Iko mo bo halka kisa green colour, mo hai. Hinkhe mo bwskango bwtang gwnangjak. Ang thaising phunukma bo bwtang gwnangjak tongo mo hai. Hinkhe mo, moni logi bo iko mo hai pant. Hinkhe norok ano comment rok khai sabaidi papa ni dress rok bahai wngbaikha gift mamani norok naithokjakha. Hinkhe chwng khe belai no kheno naithokjakha. Mama bo naithok sukha bini khwnani dress no, hwnkhe mo hwnkhe red colour, hwnkhe bini logi red bo wngjak se mo, video khe red hai wngwi tongo, amo maroon colour tongmo hwnkhe. Hwnkhe moni logi pant. Pant kotorma. Hwnkhe jotono tabuk mane koloma jora chwng manwi jat no. Hwnkhe mo khe pura red haino mo khai. Pura red. Mo kotorma. Mo kotorma. Pant. Mo hwnkhe ani mama ni se chagwi tongo ang. Bo swkang naiya kwnwi, mo pant ang nasinai hinwi sai tongo. Nahana de mana? Bo nahana mwngjak tongo mono. Mo bo bini ojon chago, mane ani mama to borok khe chikon ya diba, hwnkhe aboni bagwi o pant kannai ma se bo ojon chagwi tongo. Naiya. Naka pant simi nahanai. Ako na. Nini hasi to bini malai diba kaisa na to kono ya. Hwnkhe mo hwnkhe t-shirt. Mo colour belai kheno naithokjak kha. Ang twi hai colour no hwnkhe naithokjago. Hwnkhe mo hwnkhe papa, tabuk khe chum manano, ek dui mas chum mannai hwnkhe, abo pore chikon thanai, amo hwnkhe dati no chumri sinai. Moni pant hwnkhe white colour. Moni pant naithokjak kuphur, naithokjak ang twi hai colour hwnkhe. Thanda colour wngwi tongo, hwnkhe moni papa no chumrinai sui. Koi ekta tabuk chumrinai, mane tabuk bagda, tabuk loge loge samani kok ya. Koi ekta mane baksa to kotor tongo, kotor wngma khai ulo chumrinai ta khatui tongnai. Hwnkhe tei kaisa mo no last wngkha. Ko, mukhai, iko. Yellow colour no, jago. Mo kusu kotor no, hwnkhe mono hwnkhe khatui tonmani bagan bagwi. Mane tabuk chumliya chugo. Hwnkhe moni pant khai. Pas naithokjak sukha khai, purple bai. Yellow. Hwnkhe omsongno bini dress, ang goni naimani, 12 de na 11 ta set bo mankha bini yaphang pandao. Hwnkhe tei mo hwnkhe pampers, pampers mami poko pant. Hwnkhe mo kaisa mankha, le nangmani manwi mo. Eno papa ni pai tongkha, hwnkhe tini no pai se thangkha. Hwnkhe je horo kanwimani ang horo khe bono kisa tep jat kanwi o. Bwcham bwcham rok mai thango hwnkhe pai thangkhe mo jerinai bono belai kheno hambai. Jotono no hambai abo to. Tini mani kok ya hwnkhe bo tabuk nangma jora manma kok ta. Hwnkhe ang to online te order rina haro action kwbang hwnkhe ang order riya nai tongo. Hwnkhe mo hwnkhe baby walker. Kaisa mankha to. Mo sumo bini papa ni stuff rok bo tongo, baby walker. Hwnkhe papa ni tabuk to borok kaimaya kho tei kom se kom 4 month ya khe 5 month ni pore hwnkhe bo kaisa se nangnai mano, hwnkhe mo kanai, mo to kisa tongnai. Hwnkhe moni pore, hwnkhe mo hwnkhe Johnson baby set, mo mankha bo. Hwnkhe sapan, sapan tongo, hwnkhe oro whip tongo, totra o khachimani tei cherok chaphuru rogo sitra naina bagwi hwnkhe oil kaisa, duita tongo, powder kaisa, hwnkhe same to same mo hai duita mankha. Hwnkhe mo hwnkhe teisa mo bo Johnson ni no bag, hwnkhe mo hwnkhe teisa kwbang, hwnkhe oro mama mono kaiwi naisik. Kaisa wngkha tongo t-shirt, chikon te banian hai ta, hwnkhe mo hwnkhe borok hai wngkha tongo, dada bo tongo, thok tongo, shampoo tongo, hwnkhe cream tongo, tei powder tei sapan tongo. Ang khe bini bagwi paina se nanglakha. Hwnkhe mwnwi mani karon tongo, phone kwlai thangkha. Hwnkhe papa ni hwnkhe mama artimang mane full use khaijago ang bono. Mo hwnkhe kaisa flask Milton ni. Hwnkhe mo hwnkhe belai nangmani no, papa no jokhon papa chai rok mano, twi rok nungmano, aphuru twi kotor rok khe muthungwi tongmani maising jora rogo bo, hwnkhe mo tabuk ang use khaiya, tabuk to tangla, hwnkhe papa twi rok bo nungmaya kho, hwnkhe aboni bagwi mo tabuk kisa ni tongnai ang. Hwnkhe tei kaisa bath tube tongo, hwnkhe abo khe tamo oro aswk kotorma no oro twi hai khe phunukmani ang bath tube, hwnkhe abo kaisa mankha bo, hwnkhe chwng pairwmano hwnkhe to phunukliya, hwnkhe tei kaisa hwnkhe ani papa no ang kaisa special gift rinai hinwi tongmani bini papa bai kwnwi, hwnkhe abo hwnkhe to swkang ni jora video nainai rok sai mankha na, hwnkhe abo aphuru ang manliya, paimanliya, hwnkhe tabuk bwskang ni mas o hwnkhe ang pai rinai hinwi tongo. Hwnkhe jephuru pai rwo norok aphuru nuknai. Hwnkhe ma, hwnkhe norok hinwi mano bini nana dabra song khe kunu gift riya de, amtwi phano hinwi mano, hwnkhe rikha, oroni bini nana bo bono rang rikha, hwnkhe ayangni bini nana, dadu song bono swkang rijak je, wine. Abo bini nana dadu song paio, hwnkhe bini mama bini bagwi kaisa paijak tongo, hwnkhe abo khai tuya kho, hwnkhe mane bo tabuk kaibo maya kho, hwnkhe abo aram to tongkha de hinwi, ayang nogo kapjak. Abo norokno ang ayang nogo thangkha hwnkhe norokno phunuknai bini mama rimani gift rok. Hwnkhe omswkno, hwnkhe oro to gift rogo sabo bo rikha, norokno aswk mention khe sai manliya. Hwnkhe joto ang sasukbo manliya, hwnkhe amoni bagwi. Hwnkhe norok bahai nangjakha ani papani gift rok, comment khe sabaidi. Hwnkhe tei papa wngkha mankha, tamni bini yaphano panda bo rang rok kisa misa mankha, hwnkhe tei bini chwrai mano 10,000 rok mankha na bo rang, hwnkhe amono bini bagwino ang khatiwi toninai, hwnkhe bini nangmani manwi rokno painai hinwi tongo, hwnkhe omo khe ang khatiwi bank rok phano dai tongnai, ulo bini bagwino khoros khe norok bai teisa malainai next video o, hwnkhe tinini bagwi amswkno jotono dibor kaham tei jotono kaham tongbaidi.